Ламан басенаш кхолуш, Ӏуьйранна кхеттачу малхо хьоьстуш, яьссийн гӀовгӀанца гӀоттуш, ломарчу Ӏаламо кхелина цхьа юрт ю Нажи-Юьртан кӀоштахь Мескит олуш. Цу юьртан хазалла йийца ваьлча, де деза, ткъа беркате юьртахой бийца шо деза. Тахана суна хьахо лаьа царна юкъера тоьллачех волу цхьаъ, Джабиев Хьусайн. Хьусайн дуьнен чу веана 1950-чу шарахь Киргизехь. Даймахкана генахь дуьнен чу воьссинехь а, цуьнан цӀийца а, тӀамарца а уллохь хилла иза. И муха къастало аьлла долу хаттарна жоп карадо цуьнан байташ ешча. Ша даймахкана стигала кӀел дуьххьара бӀаьргаш биллина волуш санна, хьосте хастабо цо иза шен байташ тӀехь. Буьйцу ас, сийлахь даймохк, и туьйранийн хазалла, хьо хестабеш дека са аз, и сан дега дозалла. Цуьнан байташ ешча, цхьа башха шатайпа сурт хӀоттало даймехкан. Безало иза, безачул а эзар сов оьккхуш. Маржахь ма ницкъ бу-кх поэтан дашехь. Хьусайна хьо поэзин новкъа муха ваьлла аьлла хаттар делча, цо элира: «Со лекхачу а ваьлла, сайн даймохк бӀаьрахьаьжира». Доцца жоп делира цо, даймохк безарг кхетар ву-кх цу жоьпах. Поэтан дешнаш тӀехь даьхначу иллеша лерса хьоьсту дуккха а нехан, ненах а, безамах а, дахарх а, Ӏаламах а, хьомечу юьртах хуьлу уьш. Халкъо дезаш тӀеоьцу иттаннаш шерашкахь эсахь дуьсу. Адамашца дог цӀена уьйр йолуш бен хир вуй бакъ поэт? Хьусайнах лаьцна иштта дуьйцу цуьнан доттагӀаша а, цуьнан кхолларалла езачара а. Бераллехь дуьйна. Джабиев Хьусайна сан лелош доттагӀалла ду. ЧӀогӀа вовшийн дукха везаш ву тхойшиъ. Хьусайна дика адам ду, язъеш ерг нехан дагах кхеташ. Дика язйо цо. Цуьнан дешнаш тӀехь, шина-кхаа дешнаш тӀехь ас баьккхина мукъам бу. Эцу мукъамца дӀаолуш иллеш ду. ТӀаккха тхойшинна юкъахь лелош гергарлонаш ду, вовшийн лара лоруш, вовшийн сий деш, вовшашна тӀе а воьдуш лелош гергарлонаш ду тхойшинна. Хьусайна дика адам ду, Дала аьтто бойла ала луур ду-кх суна Хьусайна. Гергарлонах бевзачу нахех вайн халкъ юкъахь само йинчу, шайн хьекъалш ирдинчу нахах цхьаъ ву Джабиев Хьусайн, яздархо а волуш, хьекъал долуш, собар долуш нахах стаг ву и. Ган-куьцна хаза а волуш, дегӀан хабарна оьзда а волуш, собар долуш, гӀиллакх долуш стаг ву. Халкъана, шена юкъахь долу хӀума серла юкъахь кordина, иштта и нохчийн халкъе хьаьжна, тӀаккха собар долуш, динехь а волуш, гӀиллакхехь а волуш, тӀаккха цо и мел яздина долу хӀума халкъо ларина доьттина даш санна, кийрахь шена дагчохь дӀа а дижир долуш, оццул са, со санна болчу нехан лакхара лерам болуш стаг ву Хьусайн. Хаза ду-кх хастаме дош, нагахь и даггара хилча къаьстина а. Халкъана еза поэзи, цо цуьнан дог хьосту, тӀаккха халкъо а хаставо шен поэт. Хьусайн веха, ша шен деган халбатахь уггаре экамечу соне йиллина ларъеш йолчу шен дукха езачу Мескитахь. Боккха а, бертахь а доьзалан да ву и, вехийла шортта царна а, вайна а. Ӏийначу бӀаьрхишца соь хьоьжуш, тӀаьххьара дегара дийцина. Лекхачу леннашкахь сайн безам битина воьду со генна дӀа. Лекхачу леннашкахь сайн безам битина воьду со генна дӀа. къасташ дилхинчу хьан дагех, тардо ас гӀийла суна хьан мелах. ТулгӀашца Ӏеначу шовдано, зуламах декочу иллешка, леррина тидам беш ладоьгӀча, тардо ас хьоза хьан мелах. Леррина тидам беш ладоьгӀча, тардо ас хьоза хьан мелах. ВогӀу со халонаш эшаеш, ламанийн ирхонаш хедаеш, зезаго кхелинчу бацалахь, безамо ойланаш лехьаеш, зезаго кхелинчу бацалахь, безамо ойланаш лехьаеш. ВогӀу со халонаш эшаеш, тем боцуш къона дог деттало. Безамна детта са кхачийна, ялалой уггаре ялахьа. Безамна детта са кхачийна, ялалой уггаре ялахьа. Ялалой уггаре ялахьа. Чу. Йийцахьа, йийцахьа, оьздангалла къоман, эццалуш иллешца вала.